Akhaino lo 50. Akikihi akhaino lo 50. 159. Akikihi 159. Kristo. Jisü no ighalu, züghi shilu küsano, pano igha kheni. Pa ye züghi lo mpiu, züghi pa gholuni. Pa ogha kulu ishi no ghalu lo. Kikiu yeno yeno, igha khelu khelu, Kristo toi kunomu, igha khemla. Kikiu yeno yeno, igha khelu khelu, Kristo toi kunomu, igha khemla. Züghi shilu küsano, imlo imelo, Jisü no isünepe, ikümgha tsünani. Pano akümsapu, shipu havetsüni. Pa kikiu yeno okulo khitsüni. Kikiu yeno yeno, igha khelu khelu, Kristo toi kunomu, igha khemla. Kikiu yeno yeno, igha khelu khelu, Kristo toi kunomu, igha khemla. Akhai kini no lobdi. Akhai kini no lobdi. Niye ivu, niye ivu, niye. juno khasülu vekesha, noye amuno utomo vekesha, Kristo no oshikimi thetsü nani, kongu kinthe no okulo khitsüni, ilo ilo, ilo ilo, kulo khitsüni, kulo khitsüni, ima kokhilu no, ima kokhilu no, kükümghalulo, kükümghalulo, niye ivu, niye ivu, niye ivu, ipu kübelo, ipu kübelo, ighilo, ikhoye müthike, ighilo, pepu kivike. Akhai kini no mkubdi. Akipni. Akhai kini no lobdi di. Akhai kini no lobdi di. Asügha velo kukuhoki ani tiye irono juvike. Ni tilono tipa akimye, tile akukuhoki akeu. O ighilo, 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 ighilo. Ni tilono tipa akimye, tile akukuhoki akeu. Ai kihesütsa ini juno akukuho ihe ani. Sütsa kimi shini nguku ani, o akukuho kilo ighilo. O ighilo, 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 ighilo. Ni tilono tipa akimye, tile akukuhoki akeu. Akukuhoki tile ighilo, khamunu subo akeu. Tile akikini le penani, tile ningu nezübiji kani. O ighilo, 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 ighilo. Ni tilono tipa akimye, tile akukuhoki akeu. Ghasükila khalo kukuhoki lo, shekha tsala ighikelo. Ilo kimye chekeu atileno, küvükilo ye ikuveni. O ighilo, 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 ighilo. Ni tilono tipa akimye, tile akukuhoki akeu. New Reverend Doctor Z K Rochil, Alhou khemi kije pagholo mla khani, New Deacon Board mqo, eno akukuholo timi kije no East Dimapur Baptist akukuho iba pukhani keno kümtsü lau Sunday no khelo kivi petapesü küsajelo ani. Achini kila iloghi agholo shisha ghi pinamu. Tutamza chebolo no amlo tsükhe shighi Alhou tsa lake mla keu txüdo, pahut keu txüdo kepi kümsülu püzü. Amlo tsükhe shighi ati alimi sasü, akibo haktsü sasü, lo akimi kümtsü atsala pavecho mla keu shulupene. Aküpüghü kükapüsü lau itaghi otlaki kithetsüni shiani. East Dimapur Semi Baptist akukuhou, Purana Bazar. Taghakhani naqe hoho, atsala, tache, sakhi mku mkulakhi, ado chighi inakhe, alakhi kipeu, ino hetoi simi. Atsapiu, Inoli Nihuli H Aye, Women Pastor. Hukuthu kümla, Inoli Vikali K Aye. Hukuthule akikihi shighi lakhi, panongu no akithele lakhi phe. Akümla gho kighini, Ino Lokishe Shohe, Prayer Convener. Akimchile, Kikimiye Sütsa, Alhou tsa, Atsapiu, Akübo kümlami, church staff. Akübo ito kitipe pani. Choice lakhi pisana, ado, küpole ilovini. Nongu Ampeu sümsa chekeqo pa shipililo. Nongu Jacob laghami kümtsü pa kimtheje pipilo. Nongu Israeli laghami qo pa mla gihulo. Aküpüghü lakhi lakhi toi hukuthu kümla Inoli Vikali K Aye, ado kivi pesü Inoli tsüve ani. Tishiaye ninguno amlo kuloghi shipüzü Alhou kükala khile küpükini ani keno tipau lo kupunu uni nolo. Tileno ninguno avepu shi kütü akelo, ningu kuphulu kepu shi Alhou kikimiye ithulu, eno pau küpükini phulunani. Hebrew akhedo 4 aro 16. Akughushu Lhou shikimthe ani, eno sükümsa akiheu kümtsü pesü ningu peni lo kizüla khetsülu paghi ani. Ado kivi hipau pe ikümatsü keu ghenguno no. Akukuhomi kümtsü lau Alhou küpükini kikimi ighola keu lo kivi küsajelu ani. Akukuhomi qo Alhou kikimiye sükusho keu toi akive no kije keno ninguno ishi kümsürin shiani atughudo hipau lo. Aye khana ampe akiniu shighi püsa küsü zamu lhoksa hipau sasü kumjo süsü ighi ani. Timi küxü asüni lakhi hutoi ighi ani. Tishi aghi kiti shinomu Alhou no ningu kimiye eno ningu süsho pesü khitsükeu ye keu toi kije no akivi kea. Isina tsala hipau lo ghi ningu pelo no ghi shi alo kivi shi Ampeu chine kiphusi ighi lupe. Eno pututa kipo lono pututa kimi town li akibo hekütsü pesü Ampeu Alhou she pahuthu pamla lupe kepu süche do kivi ningu kümazü ke, tighenguno ningu kümtsü küxü no Ampeu o sükusho ghenguno o shikimthe pi ninguno akighini kimiji atughu shi ninguno Alhou sükusho pesü ningu lo kupukuno shi pephe piye tsükeu ghenguno ninguno Alhou shikimthe shiani. Akiniu no Alhou ngo kimthe ningu lu tlakhi kilo khusüni. Eno isina tsala hipau lo aküpüghü keu mla thipe pankeno, aküpüghü lo aje kemu kümtsü pelo no ghi, angwa lono pe ithulu keu vecheono, akukuhomi kümtsü pelo no ghi kümgha keu tipau shilupeni keghenguno, ninguno akighi kimiji hipano thipesü, aqo shi akighi shiluveni. Alhou kiviu, akishe akikeu sükümsa, shekheno shikimthe kümtsü pesü kiza khitsani pi lo. O kikimi keu toi kije no kivi kelai. Impeo kihi ki khamlai, Ampeu Jisü, chuchopo tamla no kikime. Shohai kutomla na kheulo no shikimthe, sina tsala hipau lo ani. Akimthe tsala hipau bini kama tsüpu. Ningu kibo na ni kükhu kümsü shopesü tuchom chom rekhesü alo kivi shishi. Apni ni tsala hipau ni shilpe ke Ampeu. Aki kheulo no. Oje shena o shikimthe na Ampeu. Nono ningu kutomo ni tomo chimo ke kümsü ruzü ke Ampeu Jisü ipi no ishi ni lo kumo tsüpu ni so tsü ke. O shikimthe na sina tsala hipau lo Ampeu Jisü. O ngwa kimthe pesü ni kümtsü shepchi tsülo Ampeu inu pelo na ke. A ngwe no kucholo no o huto mlalo pelo. Aküpüghü jeli keu pekthi pe pani kena Ampeu Jisü. O Ampeu nono kümtsü peitha tsüpu o ngwa gha kulo ghi pesü Ampeu Jisü kati. Aküpüghü la kemqo kümtsü peitha tsüna. Panongu tsa pivecho, panongu lephevecho na Ampeu Jisü kati Ampeu. Ningu pelo na ghi Ampeu Jisü kükümgha ighi lu peni ke Ampeu Jisü kheulo no shikimthe. Ningu ye aghungu lo müzüghi kemi timi lakhi ke Ampeu Jisü. Ningu posini lunke ghenguno no Ampeu Jisü. Aghungu lo chukupu tipau Ampeu kati ilunke ghenguno ningu ye. Ochini ke phuighi lanke, eno oshi ohuto mlanke, tighenguno Ampeu kati. Nono ningu gholo ighi tsülo nye Ampeu Jisü pi sina tsala hipau lo ighi Ampeu ningu pelo na ighi. Angwa gha kulo ighi lono eno Ampeu Jisü. O ngo kimthe ningu lo thlaki kilo. Ngo tsükeu vecho no ningu pelo na ighi Ampeu. Oje pipi oje sükhelo no. Ningu kümtsü pelo na ighi kükümgha shilu peni ke ghenguno no. Amlo lakhi shena tokulu Jisü lo khinjin khwane. Amen. Hukthule aki ki shighlaki choir member qo pelo na ighi ale saphe penge shikimthe ani. Aki ki shighlaki, panongu no akithe le lakhi phe. La phelo po kümtsü pütüghoni. Khakulumi kumulo alepheni, kükazülo shuna kütsüqo lakhi, müsa kepu ighi kepu khiveno, kimithemiqo alo kivilephe. Jisü shipili, Jisü shipili, Jisü shipili, a Calvary lo tikeu. Jisü shipili, Jisü shipili, Jisü shipili, lokutughu achekeu. Akümza pu kikimi yelepheni, axokütsü nguno alokepushi, axinemi ghengu xakulu noti, alogholo no ningu alepeni. Jisü shipili, Jisü shipili, Jisü shipili, pa Calvary lo tikeu. Jisü shipili, Jisü shipili, Jisü shipili, lokutughu achekeu. Ananu shikimthe vekeqo sasü, kunomu phemula keu lepeni, xinelo noni shikimthe tsüno, lokivilo no juküvü lepeni. Jisü shipili, Jisü shipili, Jisü shipili, pa Calvary lo tikeu. Jisü shipili, Jisü shipili, Jisü shipili, lokutughu achekeu. Alo she kümtsü ghavini. Alhou kükümgha sa akimighi khaktsü lütsüpenkeu ushers qo kusani. Ale kiki akhe kini no lobdi pungu. Akhe kini no lobdi pungu. Ino akümza pughili chi. shiqope akeu. Aishupe pa ye dakeu. Paji qole akeu ino ithulu itoi khilemi ghikimye. Itoi keu khilemi kimye. Akümza puki kimiye, ikhuluni ke paji pele, itoi keu khilemi kimye. Pano khinemi uloghi memi, pau chopu sünelu veke, niputo süveno khakulu launo, itoi khinemi ghikimye. Itoi keu khinemi kimye, akümza puki kimiye, ikhuluni ke paji pele, itoi keu khinemi kimye. Akümlaqo, kije hekütsülva kena. Chighi saje kije hekütsülva kena. Ana tipau gholo akighini, akimchi shighi, physics matsa keu kini akeu pise tsani. Beka E Jimomi, class chighi lo tokulu shilukeu ghenguno, shikimthi keu kümlaqo alo mlani. Ayeka Z Aye, Middle Colony, Missionary Teacher, KMS Upper Assam, atha atughiu ithulu keu, akchopu pesü alo mlani, chighi saje. Akighini shiveni, aküxüpülü lo, aje kipi kughushu kükau, Nimpeu Jisü, sükümsa kikeu kümtsü pesü okizülo khitsani. Ishina, atsala ksini akimthe tsala hipau lo, o timi khije na aphimpi hipau no ighi püzü, omla keu likhi kumono. Nono kümtsü kümla ghi pesü omla va keno, omla vekemi küxü kibo kümtsü kümtsü penke okhunjani. Itehi aikese hipau lo, ochine ki hipau lono, kutba khano, ojibibo ojisü kha kimi, akümla ngo pesü omla kimi, eno pütü takile no, akümla ngo pesü omla akimi, kümtsü kümsültsülo. Ampeu Jisü oshikimthi. Akümla ngo vihulo hami okhunju masapsa keu ane, Ampeu, eno shikimthi keu pesü masapsa keu ane. Ampeu, timi khuno no, chighi la lakhi pesü, hesak toku wei sheno, lakhi mu puka mono otsüva keno, nono tipano kosho, alau no, alau, niboli pano kümsülo. Ampeu, chighi saje la lakhi pesü ochine kile sighi vekeu likhi kumo püzü, saje tokulo itaghi tili ne ki phepüzü na alaghi jeli kutomo lono omla va keno, omla chekimi küxü kibo kümtsü kümsülo, Ampeu alo. Timi khuno no hesa kutoku wei shipüzü tsakü tsele sheno, chuve kepu, sheve kepu lo pano kilu, shilve kepu lo pano phikivi, mini kivi pepe, mini ve kepu, khve kepu skholo, omla chengena, nono hesa kha kümla pu niboli pano küxü kibo lo kümsü penke okhunjani. Ampeu, itaghi tinguno alou no khunju masa pütsa keu akhoto ane, Ampeu. O likhi no tono timi ye kupukulu kumo kehu, hami ye kutomo no mtha püzü, chighi saje lono, süta sono, alaghi jeli kütau laghi, omla keu shicheni, ikemu Ampeu o kuchou ye sülo jukela tiye küsüve ane. Tiye achipi kumoe. Tighi ono chighi saje no veje achine kile pelo veni, eno saje toku dolo no süpho püzü tipau lono Ampeu mla chengeno o ipi ithi pelo. Akümla gho hipau akukho yeghili ithighi omla kimi küxü kibo kümtsü kümsü akeu gholo itaghi. Kunono akukho ye kupu küla mla püzü omla achengeno. Nono akükümsü kithe, alo kütsü kithe, aghungu kimithe, kümsü kulpe panongu mlo msü tsüpüzü, hipau gholo no Ampeu mla kelo Ampeu no amlo kikhishi khilu chengeno oi ipi thulu pelo, Ampeu Jisü oshikimthi. Ampeu, itaghi nino alo mcheni khuane, timi keu noqo no hekimi ye paqo kutokughoi pe ithana nkeno Ampeu. Kiti lo kutolo kithi ki tsakütsali ishi pe itha keu vecheo no, o kukuhou ye thula nani, ikemu panongu no hesa kutokughoi khamla vena shapaye kutokughoi pekthi mla vena paye, o kukuhou lo ye tomo chimo keu sighi vena nge bi ithipüzü, mseghi khighi kutokughoi ghi akümla gho hipaqo pe ithalu pe nge o khunju ane, Ampeu Jisü oshikimthi. Ishi no akümla gho hipau ithukulu ghono, ningu akükümsü akula lakhi shipüzü, mlave kimi kümtsü küxü kibo kümsü pe nge, Nazareth nagami Jisü jelo no apolho veni khuani. Amen. Alhoshe. Eksa bidile ikirani, ale kungo kivichuluveni kikimesa qovecho kusani. Tishimo. Ukuthu kümla Taghini choir qo eno ngo lono kighini shivetsü keu akimchi le kivi phevetsü kemi kümtsü lo Alhou jukupu kije kümla shivatsü ke kümtsü no mghalva kivi Alhou shikimthi ani. Eno nongu kümtsü shikimthi ani. Tihi ningu Alhou tsa chilkepu toi ghi ani. Niu Madam Inoli Nihuli HIA, Women Pastor. Inoli vecheo no atsa kivi pesü ningu tsa kholo je na itaghi pano akighini kishakave na ningu aho kishaka nani ado kivi pesü niu Madam tsani. Alhou she. Takhani nakhe Kristo jina khulvekemi khijihi akimthe kila iloghiva kena. Eno tipu gholo isina pututa alano Alhou tsa hipu chilune kuto akimiqo kümtsü lo Jisü Kristo ki kimelo kiqipe thapesü tsülü paghi ani. Ampi Alhou shikimthi ado kivi ningu tsüna. Süna Alhou tsa hipu chiluni kulupu ningu kümgha tsüke. Aki khelono shikimthi kipesü Ampi Alhou tsani. Kükümgha tsa, mgha penkeu tsa, pikhitsüni shiani. Timi kichi lono mgha peniu, ipi amghau vechekeu. Alhou vilo kümgha tsülo, ipi akighi shikelo, khochile tsüno mgha keu tsa, Alhou tsa, hipu pikhitsüni shiani. Ino piani, ikemu ni Alhou qeu lakhi shipüzü, pa tuthu pesü, pa mütsü pesü, eno pa tsa pesü pine kuto ani ikdau ye kemu kaha. Alhou kilo jupkupüzü, ni kukuhomi kümgha tsü. Eno Alhou tsa hipu ye social media lo nguni akighi nguno, khuno khuno mu Alhou tsa hipu chilukelo, mghalu peni ipi pipku ani. Kükümgha tsa pikhi, eno pipuku keu lo, shikupulu penike, hiye kighini ke. Timi küxü lo, eno ayeghi ipu lo, agha acheni, agha ajeli kutomo acheni. Ike agha tipu ye, akivi gha ghi acheni, alhoksa gha ghi acheni. Kemu Alhou ye kilemu alhoksa gha pesü timi tsüchemoi. Kemu isina agha kivi eno kükümgha pesü Alhou no timi kümgha tsükeu, eno timi no timi kümgha tsüpechekeu pesü, peno ni kukuhomi, hile xükami, ala ye lono o, Alhou the, eno ititunu, kichiti kümtsü shou, mgha penike kükümgha tsa pikuni shiani. Agha hipu ithulu akeu ye, Bible lo Old Testament lo, Alhou no Samson agha tse, agha eno aküka tse, ketiye Bible no ipe pani, iketiye asa lono agha akeu aküka akeu ithulu ani. Akiniu shi alokütsü Solomon, Alhou no alokütsü gha pesü pa tse, eno tipu gholo vekha beghi, ajo aje eno akini gha pesü pa kümgha tsükeu ithulu ani. Ike agha hipu ye, timi no lholu chemo, kilikishi ala je aghi chemo, kililu chemo, ikemu hiye kükümgha gha ye Alhou no tsücheni. Agha ajeli ayeghi ipu lo timi no pighi akeu, alhoksa gha, taghamla lono agha, aghau jeli lono agha, momu vimo keu gha mla pheno, timi shi küghüzü keu, timi ghüve keu, timi pelo izüve pe keu, timi pelo lakhi lakhi thikhi thikhi, pajumo kelo, pasasü ngomo kelo, akimi vecheve, anipu vecheve, anitha kümsa mlo vecheve keu pu agha alhoksa hipu kügha mo ke. Kemu Alhou no kümgha tsükeu kükümgha gha hipu pesü, süna ni kukuhomi kümgha tsü chilu akimi kümtsü kümgha tsüni shiani. Ike kükümgha ye, eno agha ye, Alhou vilo inikhu keu, akighini vecheno Alhou vilo inikhu anguno, Alhou no kümgha tsükeu ani. Ikemu, ino keu shina shipu, ino ichipiu alo puthugho pu, ino ihoghi la ipu no, kükümgha eno agha kivi ighi mla ke. Kemu nono ino Alhou zülo müzü choi puthugho lo kemi shi aghi pu. Timi ghi Alhou ghi ashepe otsa ghi no, tüghami no imsa nguno, Kükümgha agha kivi tipauqo ningu küxü lo ighilu cheni ke. Ikihu, kükümgha tsa, ishi aye kha zamle paqo sholu kelo, msaichi keu tsa, kutokugholu masa keu tsa, sakhi süghülu masa keu tsa ye, ihulo keu kagha ani, eno aye kha ghile nongu no nongu bo khulu ani ke nye, pe akeu ka keu nye Alhou tsa, eno kükümgha tsa pesü ni kukuhomi kümgha tsüni shiani, ike atsa hipau ye. Ninguno atughu yekikiti 4:9-10 lo ithulu kelo. Tile timi lakhi, pa thiküzümiqo no pa gihuche, pa gipolomi no pa gihuche pe. Eno ighono adoghulo kilhoksa, kibi khoi kisü dolono timi no pa gihuche pu khükhulu keu timi lakhi ani, ike tiye. Ajo 9 lo, timi lakhi paje Jabez ai, pano bolomi kümtsü no pa gihuche, paza no paje pesü Jabez kutse, kughengu apunu lo imiveke. Ikemu Jabez no Israel ho vilo inikhu, ikümgha tsülo, Alhou, eno aighi kutomo phuphelu pelo, ighola lo, lhoksa kugha, eno küsükini ilau no putosu tsü alo, eno pano inikhu keu hu toi, Alhou no pa kümgha tsü. Jabez ye, kini külüshi aloi no, pa pheu chon shike toi cho, pano keu pin shike la pi, pano ikhon shi akho, timi snip ku, kun shi asnip ku, snip kin shi asnip ki. Ipi, Alhou no ajeu lo pepiu ishive kimi timi kumo ke. Ikemu timi hipau ye, tsakütsale kimi shiani. Bible no shepe shipe pa tsa keu ghulogha tsa kumoi, akivi shighi, kutu küsükhi, Alhou sümsa kimi shiani, msüchoi kimi shiani Alhou zülo. Tighenguno pa kighini ghono ikhoni ke, ikemu pano inikhu keu hu toi, Alhou no pa kümgha tsü, la. Ipi Bible no shepe shipe pani. Ikihu, Jabez hipau ye Juda kukukomi ke. Juda kukuko lono ighi kemi, Juda philo no iko ighi kemi. Eno Juda she ke, Juda kukukomi, Juda she eno Ashur kukuko lono ighi kemi shiani. Eno pano puasi ye Tekoitis kukuko lono ighi kemi shiani ike Nehemia akhe 3 ajo 5 lo. Jerusalem tupike shikhepu kilo hipaqo kukuko no ighono aghi shi prominent shi ato sheno mlakhe iko keu lagha lakhi shiani. Paje pesü Jabez ipi ani, Jabez ike tiye pain aküsü, momu imive keu. Ike paza no pa puno kelo ighono liye ighono iche imive putsai. Kughengu akhu ado aveksa tsakipi keu dolo ani keu. Eno tilki kumoi, ikemu tipu ghulo kilo, Jabez noqo eno Juda miqo ye ighono aveksa keu sedolo achikeu shi ithulu ani. Pano tipu doghulo kilo doctor mkha, hospital kha, momu keu kelo aghülo no mla phelu keu industry qo khai, ikemu puka putsa no panongu no mla lu chekeu kititi kini la aqo aholo pina kini la ighi chekeu laghi pina mu ighono kibi khoi keu sedolo ngo akeu ghulo kino akeu ithulu ani. Eno panongu no mla lono pepime lu chekeu panongu kini la ye ayeghi li mla lu keu momu mtsamnye keu pi linen aphi tipaqo mla phe. Eno archaeology qo no pipe pa keu no hi Jabez no tikukukomiqo ye, pano puasü ye, pano kukuko mheghi hipau ye, ayeghi li mla keu tipau no pano mheghi, pano lagha kukuko mheghi shi mla chekeu shi ithulu ani eno piyetsü. Ike panongu no ngo akeu ye kha ipulo ighono avesa keu, chukipu shokipu kupukuno shi mla phelu keu, alo inolu keu atsa kughenguno ila mla keu, ikeu timi khami ye anguka lono, timi khami ye anguka lono tipu kuqo khave keu, putheu vepe keu, amqo khami ye putheu vepe keu, kughengu tipu ye timi ghenguno züla vekeu momu, atsa kughenguno züla vekeu ghenguno tishi aghi kiqheu vepeche. Ikihu, hi toi keu site dolo tsakipi keu dolo akighenguno pa kighini ye, pa kighini ye. Ishi Ampeu Alhou vilo inikhoe. Eno ayeghi kutomo phuphelu pelo ipi ani. Akithe phuphelu pelo keu kumo pu itaghi ayeghi pekhotsülo. Enlarge my territory, ishi NIV Bible qo lo ithulu nani. Ike ayeghi panongu akeu itehi kumo pu itaghi akithe ghi phuphelu pelo. Eno itihi akeu ghi ala pekholu pelo ipi tishi pano inkhoe. Ye inkhu ketoi Alhou no pa kümgha tsü. Ike atsa ipu pesü. Alhou timi süna Alhou tsa ini akemi kümtsü lo. Ayeghi hipau lo kha keu lo amheghi kükümgha akialu pekhoi shelunkiu kha keu lo timi no avehu shi akeu kümtsü Alhou lo anke. Akighini vecheo no Ampeu Alhou vilo pikeu lo khunju keu lo tokulu pani. Ikemu akighini kishive pu nino kushi ana shi ana paye ikighini tipau ye khokichile mo vechine. Ikemu akighini khemlo no aküxü ghi akümla ghi tisheno kükümgha ghi lupeni shiani. Kughengu James ake 5 ajo 16 no pike, küpülümi akimthemi ami kuchomi kighini lo akükü ani, eno shipithi kulu ani pani effective, powerful and effective. Akimthemi küpülümi ami kuchomi kighini lo akükü ani, shipithi luku ani pani. Ni shipithi luku ishi no atughi shipilu ani, ti dictionary hepe pa ghi keu ike effective ipani atsa ipu. Ike, küpülümi lakhi shipu ni kighini lo akükü akeu, ni kighini lo amika shipithi keu aghili masani tisheno. Alhou mlo ki khakhili masani, ni kighini lo akhadu shipu Alhou mlo ki khakhili masani. Eno kükümgha ni khilo qoli ghi lono. Kini laghi lo, ashangu kighithi laghi lo, ni boni le lupeni ke, kükümgha tsa hipau pikhe eno, pipikulu ani. Asüsa sikighiu kungumi messenger tipau no Alhou timi kighini pesü o Alhou to cheni ipi ani. Ninguno Daniel 10:12 lo ithulu nani. Kungumi no, O Daniel, nono akighini hukuthu tsala lono mu, nono akighithi alau tini shikeu. Akho kighi lono Alhou vilo inikhu keu o kighini khoshile vetsa. Ipu khokichile pe o tsüni veküche inkemu. Persia lo kungumi tipau no atsala mkula ki ila khape ngoveno. Eno akümgha shi Michael kungumi atou no iküphu tsüno o kighini khokichile kivi pe ighi ani ipi Daniel vilo pike. Ikihu Alhou lono aghungu kighithi ghi ithulu nikeu, aghungu lo kini ghi ithulu nikeu, Alhou süqe kighithi lo kütsü ithulu nikeu ghi akighini vecheo no khuphelu masa ke. Eno, tihu toi, pano vethakulu Alhou tokho inikhu keu khokichile kivi pesü tsü. Ike, kungumi hipau no pi akeu no, Alhou no Daniel kighini khochile tsükeu pechekeu lakha keu kighi ningu ithulu akeu ye. Ningu kighini, ningu kümla, ningu küpülü tipau, nighimi no ani shipu lakha cheni. Ikemu tipau thekhi lono, kükümgha niu shilu masa ke. Eno kükümgha khukhilu masai, hile hi ningu no. Peküsü akhe 8 ajo 3, 4 lo ithulu nani. Agho kipiti a. Agho kipiti eno Alhou timi kighini pesü Alhou lau ikucheni ishi pi. Peküsü kakuno ithulu ani. Ikeu o kümla eno o kighini tipau ye iku Alhou tolu kepu shilo. O ghaino nhezükibiji tipau ye iku Alhou tolu kepu shilo. Eno tisheno kükümgha o shilu peni shiani. Hebrew 1:14 lono ithulu akeu ye. Alhou kungumi ye Alhou ghini kishime ipi ani. Eno Alhou no kungumi pelo no ghi khakulu ithulu ni shi akemiqo kuphu cheni pe ipi ani. Ike ashi pulo ni süsho ni kümgha keu sütsa likhi kumo pu küpülümi ye Alhou ngo kimthe no Alhou kungumi no pano khe kuto acheni. Tighenguno tsala pekeghi lo Alhou ngo kimthe no ni khe tsülo, ni mheghi khe tsülo, ni küpülü khe kuto tsülo ipi akighini no tamono inikhu lono kükümgha ashangu kükümgha ghili peni shiani atsa akiniu shighi peni shi akeu no. No limi lo, no lagha, no tikoko, no shemzü lo kükümgha iko isholu peni. Anu hami shive pemoni, axi kho alhoi kho ve pemoni, kümgha keu shi iko isholu peni shiani. Müsü keu, ghusho keu, axine xeküsü, timi nhekusho laküka hipaqo zülono Alhou no, nongu peküsü, nongu limi lagha peküsü tsüno kümgha keu shilu peni. Balaam no ishi pi, aki kihi 23:19 lo, Alhou ye timi kumo ke, pa ye miki chemo, pa kükümsü kilive chemo ipi Balaam no pi. Ike ninguno, aki kihi 22 lono oita aki kihi 24 lo phisüwo kelo. Ado khaveni ke ono phimo veni. Israel miqo no Canaan lo uche kelo panongu ye, Moab luza lo panongu ye aphi kisheno aghazü sheno ngu ai. Ikelo Moab kükau Balak ye, tithulono Israelmiqo ghushove peni ye Balaam tungkupu pikheso. Agho kivi kutomo tsünike, akini meshoi kutomo tsünike pi pazi zai. Eno pa pikhe puno, ghuthu küthü kutolo a kikhei. Atughuno Bamol Baal ipikeu toghilo sau, akini no Pisga toghilo sau, aküthüno Peor ipikeu a küthülo, a küthü naghuto kümtsülo. Khaghi pitimi lani no pa atughi naghuto phuchike. Tisheno a küthü kümtsülo akipti khache mlai. Akipti khache kümtsülo amshitsü tsüni, beretsü tsüni ishi. Le ghikhi pitimi lano Israelmi ghusho peni ye, ipena paye Alhou no itaghi Balaam pelo Israelmi kümgha vetsüpe. Akhe 23 ajo 20 lo Balaam no shipe, Alhou no, Ampeu Alhou no Israelmi kümgha tsükepu azai tsüvai. Keni Alhou ye demlai. Alhou no keu pangela pine pena Israelmi kümgha tsü ithuveke. Ikeni nguno, hile hi ithulu ani ajo 24 lono pio kelono ajo 5, 7 hipaqo lo itaghi ithulu nani. Ike, atsa hipau pesü pulakeu ye. Alhou no, no limi no logha, Israelmiqo limi logha süsho pekhitsüke toi, müsünya kutoakeu aghimi anhe kusho zülono peküsü tsüke toi, ishi no limi no logha, ayekha zümülü asütsüni ighi akeshi ighi anikemu, Alhou no nongu peküsü tsüpeni, no timi pekukolu peni, eno timi küxü ikoishelu, alimi alagha, mkhome chedamo tipu ikoishelu penike, eno akhine kheküsü, timi kheküsü, anye kusho, müsüni kusho keu lakha kai paqo zülono, Alhou no nongu peküsü tsüno, nongu limi lagha kuko ikoishelu penike. Eno, agha kivi, kükümgha agha kivi, alagha kivi lakhi shi ikolu peni. Atsa küthü shighi, tiqhelemi, apumi ilimi, apumqo ilimiqo, anu eno angaqo ghenguno ishi pipuni shiani. Nikukhomiqo eno Alhou tsa chilu akemiqo. Ishi lo timi hi küxü hipau lo Alhou no osü khetsüpeni. Kükami küsü shilupeni. Kükami küsü ipeghilupeni. Khaghi Old Testament khaghi ghulo kile ye kükami achike. Kimu ishi khakeu aye kipe ghola ye kütütavai. Asachumi ashe sakiphemi ipeghilupeni shiani. Eno alimi alagha kichikho sübo kivi ipeghilupeni shiani. Jacob ye bothu bo kakulo ithulu nani. Jacob ye ghono kitemi shive. Eno kitemi shive kethiu ashi azütsa panu pana 12 shou pipuku ke. Ike hilehi akhe bothu bo 49 ajo 10 lo ithulu nani. Pano panu Juda. Juda ye panu gholo aküthü ke. Akükau küsü ye Juda phemoe ipe. Ike aküsü ishi küsünkeu atiasü lo küsünkeu ni kuphu penkeu, ni support shi penkeu küsü pe amo kemu. Kükami, momu ajo kivi akimchimishi, ipeghinkeu kükümgha tsa pipku tsüke. Lhothemiqo, Daniel ghi otoi Daniel Lhothemi shike. Tisha ghi pnumpa ye Alhou tuqho, Alhou lo tuqho kighithi thin shikeu. Tipu ma amzü khukelo Alhou no palo kümgha tse. Aqha khemsha kepa ye. Alo kuno shingo keu dolono kükümgha Alhou vile ihi khulke kumo kene. Ave küsa ijab lono ghi Alhou la khokhi tsa ke. Tipu opelo no ghi kükümgha ghi lupeni shiani. Joseph ye pamnoqo lhepu cheke, aghinchi chenshi, hapqo hapqi thagha junukhi, asamo kumo hu cheni, ipi eno je chive kemu, tihino Egypt lo angshilve. Igho pano amnoqo sinelu, apu sineloi. Alhou küpüghü Joseph vechono shi küpüke. Alhou tsa pesü nongu kümgha tsünishi akeu ye, leshele. Leshe akikihi, 144 ajo 12 lo. Ninu liqo pelo pano lhothelo toi muto toi ithulu akeu sübo toi lupelo. Ningu qo pelo khemghai keu tsüküchono akighi phelo jukighile pushi akeu toi lupelo ipeni. Akibolo apu anga achine, anuli anga ishi achine. Ike lhothemi lakhi thu akeu eno akhoto shi apu kiptimi. Lhothemi thu akelono, thu kepughulo kimna achipilono mtotoi. Tuchomujo akeu sübo lakhi akivishi thu aketoi. Nuye tishi thulu masa. Eno thulu nkeu kükümgha ye de Alhou sasü kütsü kimi anguno tishi thulu ne kutuani. Adolo ki loksa kümza pu sholu ani eno hingno küsa küsau sholu ne kutuani. Alhou mtulu no moke thakle kimu shulu ne kutuamo. Ike tighenguno lhothemiqo Alhou mtulu lo. Eno olhothe lono thu akeghulo kinno. Akuhu akivishi küsü lo, thoghu ghenguno anyepa shi lo, eno Alhou jelo no kükümgha tsa nongu shou pi qhipuku eno pipuku akeu ye. Alhou pelo nongu kümgha tsa no ishi Alhou ti aheqo kümtolo no, no nyepa, eno no khü no pheu kutolu peni Alhou no kükümgha la khaqhi sipeni ke pipuku ani. Anuliqo eno totimiqo. Hile hi leshe keu no ighono alo kepu shi. Ighono yepe, ini kivi shi yepe pani eno ju kivi akükümsü kukuju nomu ighono alo qhi, alo sükhi ithulu. Ju kighile pu shi akeu. Atsü kucho ighono khemgha ishi ju kighile pu shi cho qhepe ngo akeu. Akiriki akikuloghi aküka ki palace ipaqolo atsü kucho pillar. Achikulo, ighono tina nanu ju kivi shi pu khemgha sheno, ighono juvi akeu kimighi shi, akibolo totimi, anga ilimi, kimighi pepa tsani. Totimi, eno anga vechono, akibolo, kikhakulu, eno akibolo ghokimekeu, chukimekeu, küsükidi külakishi süghülu chine. Achikulo pillar lakhi hi corner lo. Post tipu puthugho pesü hila wall ghi laghi kimepe hila kimepe pu mtotoi puthugho pe aketoi. Akibolo totimi lakhi ngo akeu ye. Ajela pila akichoi keu alimela kümtsü ghoküna pesü külakishi. Patheke Alhou no ishi lhova ke kiptimi ye choma le. Kimu totimi shemzü lo Alhou no küdakdai kulupu, zizai kulupu, shitsa anguagha tipe, tsüpe panina. Totimi akilo ngo akeu akibo jukuvu. Eno, ovechono akibo juaje kivi shi tsünkeu, aqo juaje kivi shi tsünkeu, tipu khükhül penke. Ike tipu kükümgha ye, akoghe kivi shi venkeu, tipu likhi pe amo juvi penkeu, mokim ajuaje kivi na. Alhou thi keu tipu no onanu shilvena. Aküpülü küxü lono tishi xükilo, ovechono okibolomi külakishi, ovechono okibolomi akichoi tiu süne qhelunkeu. Alialaghami tukütsü ghoküna lunkeu tsa pene, ikeu opelono tipu kükümgha ighili peni shani. Atsa bidiu shighi, atuna kükümgha. Atuna kivi, kiptimi shiaghi puna, totimi shiaghi puna mu, atuna kivi kükümgha ighili peni keghenguno, kükümgha tsa hipu pipuku tsani. Bothubo 14 ajo 1 no phio kelo. Abraham no Sarah, Isaac ni pulutsükeu, ighono ju kighile pu shi, kisa kivi lakhi ani, eno küsükha keu engagement kivi ighono alo kepu shi ani. Sarah ighono aju kivi no Alhou thikemi Abraham nipu kemu kitemi shino thive. Abraham ye Sarah no thive kethiughi ighono Sarah kimiye no Sarah kümsü chepe. Ike apunoqo aza noqo vilo pe akeu ghi nighi kitemi shiveni api kemu. O nipu itilo kimi, o itilo nipu. Momu itheno no sasü kugna akeu ati asü kutolo kimiye kile, küpü kile lo. Thive kethiughi kimiye küpü kile lo. Tishe kümsü qa ankeu tsa pe amoe. Ikemu Bible no piküzü ye pipe pa anke. Piküzü ye ishi ningu pela philono tipau küxü nepala ighi peni shi anke. Abraham ighono Alhou no pa kümgha tsüno ighono kinimi shi kha aye Canaan ighilo. Ikihu kini, ighono kinimi lakhi, anu lakhi likhi achekeu nipu lunikeu ye ighono tsaqü shena ani pulu tsüma sana shi. Alhou no pa kümgha tsüno ni boni le shi kha ni pa küxü lo akimi shi ani Alhou no ashokhi. Eno Canaan sop, Canaan ighilo pa sokheno, tusho kikhi ighilo kha ani, tiqheli ghenguno, po chone kutanki, pa ye Alhou vilo, akumto shi, pukhupe, keu pa küpülü a, eno akighi seno. Akimi shi kulo ghi khe, pau motive, kini khike. Ke atughuno, Isaac ni pulu tsünkelo, Isaac ye, Canaan lo, ngo mono atau ngo keu shi mona ipu Canaan lo ngo masa nani ani puluve kethiu. Kughengu ayeghi tipau ye, tusho kikhi yeghi keghenguno. Alimi alagha kukoni shi ankeu no akimi shi kulo ghi tishi khe. Akiniu no. Isaac nipu tipau ye. Panana Canaan mshanam, Canaan mlpemo. Kuangu asa tukümla, Alhou mtha kemi ke ono. Te ono Alhou no alo kütsütsü no Abraham ye, igho panongu timi, Isaac nipu, lütsüpeni keu, aküpüghü she. Akimji kuloghi hipakuma qhipu, Ampeu Alhou no alo kütsütsü keu vecho no aküpüghü she no, paqeu Eliezer, pana pükhu belu chekeu, paqeu kusaghi no, Eliezer vilo, o pesü no, ipuku dolo bepe ngolo ipe. Ashokhi ipu ighono mishi she. Ashokhi ipu ighono thonye. Ashokhi ipu ye tsakütsa lekhe. Kughengu kishekipe shiye, kishekipe lagha pe onye kutanke ono. Mishi shi shi ashokhi shima sa ke ono. Eliezer vilo. O pesü ipuku dolo bepe ngolo eno isasa ashokhi shilo. Eno ipu nipu Isaac tipu nipu ye. Niu timi. Lusaghi lo ipi bemo khopatse. Eno tishi no Eliezer no camel eno meshoi aghüpu timi pesü aghojili kutono aghüzü lo oi. Igho Abraham no timi khaghi pano Mesopotamia lo ighi keu alo izüoi. Nahor phu küba lo ngoi. Pano akighini shi. Alhou vilo. Ishi ighüzü anguvilo pelo eno Ampeu no pikhipe pakeu tipu shikupulu pelo ipi tishi no. Pano alache. Eno, pano chesi ighi no Nahor küba lo ighi kelo, azü kikhi, kikhi totimi no azü pecheni keno, tipu pivilo ngono ishi akighini she. Alhou. Totimi khukomo hile ighi tighu. Azü puni ighi kelo azü ipiye. Eno iu camel hipaqo azü petsü ishikeu tipau no. Ampeu no puni pushilu pelo pi amchipu, kimchilu pelo pi pano tishi inikhu tampi lono Rebecca no azü peni azü bo pesü ighi. Eno Rebecca no azü shophe no ti Abraham qeu azü pie eno noxuqo azü petse, tileno pano mchilve no hike ipi mchilve no. Meshoi anguthi tipu pesü angilo süvetsü, Rebecca angilo süvetsü. Eno meshoi u kükha asapu kini pesü Rebecca lo süvetsü no. Apulo ipe Bethuel. Eno apu je Rebecca je, Rebecca papu je Bethuel. Eno papeu lakhi ache Laban. Milka, papza ye Milka. Ishi no pulove pu lusaghi no Isaac nipu shivetsü ke. Isaac no ighono Rebecca kimiye. Rebecca ye ighono ajukivi eno akimthe. Ighono ajukivi eno akimthe virgin ke. Atsa hipu peni akimthe. Ajukivi gholo akimthe ke. Tishi no Isaac nipu shilve. Isaac no Rebecca sasü paza phiki, Sara phiki lo ilove, eno pani pushilve. Aphiki lo ilove pe keu veja aphiki lo pe mupu Bible lo hole no pe keu ye, Sara ye kishekulu laghau akibo lo aza ake tipu, Rebecca no tipu alo ngoluve ke, kükümgha alkha ngwagha tipu alo ngoluve ke. Ikeu, lo tepu mi lo teli mqo. Isaac no keu toi angu kivi shipu aju kivi akimthe me ani pu ithulu keno, opela no ghi. Akimithe eno kümgha keu totimi ithulu peni. Ampe hipau lo anguvilu peni. Eno itaghi ningu noqo totimi qo. Rebecca ye aju kivi tipu gholo akimithe ami kuchou khüxü keghono ali alagha kivi Alhou thikemi she kibolo ilolu ketoi. Opela no ghi akimithe khüxü no anguvilu peni. Sara no toi, Rebecca no toi, kinimi kilo alokuno alo ngomla pinamu, nono khile okho khemno keu okho kutolu pu khile ngolo ani keno tiye, oghenguno Sara alakhi toi, Rebecca alakhi toi, kükümgha alakhi kugholo tsülo, eno ashepe kivi qelu peni shani no, isha kutoshi, ningu apaza noqo ghi, nyelho theme aphi kemu nongu apaza noqo, eno ningu apaza shakeu parenting ipu lo. Abraham lono shikalu masa keu ye, Alhou sasa akivi tsakütsa le ye aküpüghü shei. Eno pano pükhu bekulumi sasü ighono mishi shi ashokhi shei. Tishi no, tishi tiye shinike, apuni puphunike, tishi aküpüghü shike. Momu timi no ate anu ini ighi kelo, akhu akighini shi Alhou vilo injono. Tishi tiye shilukilo, kükümgha. Kughengu tsakütsa le sheno akimi anipu atuna pekithimo kelo ye. Ighono, alimi alagha juaje kivishi pekibe chekeu, isheli Israeli limi lagha toi mgha peni pi, inikhu anamu, nina aküpüghü shi mtha kelo no, ina pagami sine saghive, ina pagami kilo vena pa. Alimi alagha tipau lo ghi, kükümgha chinhepneve keu ghi shive ani. Hephemlave keu kükümgha agha tipaqo pahave ani. Aküpülü ashiküxü kümtsü amhikhiqipu shive ani. Tsükhu ishi masani. Kughengu, apunoqo, eno angunoqo, eno ilimiqo, kiptimi tipau no akighithimi shi, shitsami shi, ighono kinimi shi aghi pinamu, azü kinimi kilo masa, Alhou thikemi kilo masa. Thela gari likhemu tahathe aghi tipau kilo move masa. Thela gari likhemu tahathe ami kuchou shi aghi yele. Tiye te pa azü kinimi, Alhou thikemi, ipi te akhü pekhonloni. Ikemu juqhe kulu shani ipi tino, omsüso, ashangu kütsa ngolo sa. Moto timiqo, alu kütsü shi masa kiptimiqo. Alu ani akhü kive, ani pu kivi shi loni ipi. Asho koghi aka kini tipaqo ju auve ke thakhile ye. Khuno ithani totimi tipau ye, ichi tiqheli mtsano shopping addict shive keu totimi la anipu saghana pati. Pisa kümtsü market lo lokhania. Eno, alisha anshunia. Eno ishi lhotemi kutomo no azütü keu kibo shive pu timi no. Akimi kuanemu ou shimtha, anipu kuanemu hau shimtha. Ipu ghopepe ngo pu ashighi aghu timi gholo umo. Apuna azana aghili kuto pesü khitsü keu alu kughuno shi azütü khangen. Alhou pu timi gholo itsü khokhi ashi aghuno kutubuni kemtha pu khe pana ghopepe lhotemi kutomo no tishi kha khange. Alu kütsü shi masa keu ghi shikümto tsani. Apu lakhi la hula, apu lakhi paje khelxu. Mchomi shiva pu akini po. Pana puno loto he, paye akini pu amo, ikemu tla boy mo ishike, pakuma acho qo pena. Ikela ye, kati boy mo kete, agho kila acho khuche kila zümo ive kete, alam thave pu. Azü lalo, apu bala züva kena, apu toni chamo mthave pu. Agha nakulu küküpesü, apu kümtsü, aluza kümtsü pakuma ighaku, o khelxu, khelxu pi, ighaku chekemu, ithum lave pu agha me deghive. Thanau, pakuma apanu lalai chighi ke, ye oko kishive kena, kikdau ve kena, agha me aluza kümtsü okjo phush phave ke shipi. Kela ya, apuno. Ike ninguno ighamku aki chimla kesha kela apuno, o chilo ana. Ikemu nonguno, ikumo pu ipu likhi kuke, ipile. Ike titoi keu boy mo, anipu boy mo, akimi boy mo, no kibo yela. Timi no kha pheni kughou shile. No pila shaung kümtsü alimela ajela pila anguani kümtsü kükha nemu, chichi keu kibo kutomo angine. Zügha ke to ikemu hiye kuchou kene, athotsa pe anike. Ike ati ani lhotemi qo kibo kha phesü masani, hapthu masani ke. Ashi küxüla likhi to xülüve masa keu likhi to angemu aküpülü küxüla mamzümo keu lhotemi kibo kutomo ani. Ikihu, apu aza noqo, alayemi shi akeqo, nongu kümla mokhu kutomo ani. Pükapütsa tsüpenike, nongu shi kümtani eno. Akhoto shi, isüna, Alhou tsa hipau, kükümgha eno agha pesü niu timi shu, pipuku eno pikhitsa keu lo. Alhou no keu Jabez kighini chilutsa no, ayeghi kutomo pe kholupe, küsükina pa pe küsükeno, nongu kighini anhezü kibiji shi Alhou vile ni khua keu, kunomo la khave mono, kükümgha nongu shilupenike, ikighini betsani. Eno, hile Israel miqo müsü nye, pükapütsa akemu Alhou no, kükümgha pesü Israel misho kümgha tsüketoi. Keu shi küpüsa püsa loksa no, no limno lagha no tikoko kütsa kungo pemone, ikemu timi küxü iko ishelupene. Ashiko shighi pi akeu lo, tupui limiqo atuna kivi ithulupene, olhotheli no aküxü nyepa. Nelve no thoghu ye, mlomo no, ashaghu no küküma khükhülupene. Itsa pi ashekho shi ikemu, ithei ighino pighi keu kümtsü ayeghi küxü ipulo kha keu lo kükümgha ke. Ike kükümgha tsa pipukulu ani kemu. Alhou tsa, tipugholo, aghungu lo tsa, khakulu meghi tsa, hipu pimo kele ikükütsü ashekho shive mlai. Tighono ashekho shi, Hebrew akhe, 1 ajo 14 lo. Hebrew 1:14 lo. Tisha ye kungumi ye Alhou ghinimi shichekemiqo ke. Eno pano tipaqo pupüzü khakulupu ithulu nie akemiqo kuphu chenie ipi. Alhou timiqo, ite kugha ighive keu kümtsü ayeghi lo kükümgha imighi ke ti kümtsü qhive no venani. Ikemu tisha ghi pinomu tipu pesü kümgha tsüpeni. Ikemu, ighono mishi shi eno thone ishi ghi oshikümto tsa keu ye, o küpülü aki vishi, tuchomjo pekhilo, oghungu khülo mighilo, eno Alhou kungumi, Alhou ghinimi, Alhou ngo kimitheno, oke kuto tsüno. John atsa kivi 15:14 lo pi aketoi. Shikümto kütsüghungu tipau no o shikümto tsüna. Adoglo ki küsa kümtsü lo shikümto tsüna. O khakulu ithulu penke, Alhou tsa hipau pesü, kükümgha tsa hipau pesü, nikukhomi, chiluni lo akemi kümtsü shou, pikhi eno pipku tsani, Alhou nongu kümtsü kümgha tsüpeni, ningu kümtsü ghutulakhi, ningu ala puthugho veni shiani. Isina, Ampeu Alhou ne kithelo, noi hile puthugho ani. Isina, nono khile khile ngwa pinamu, Ampeu oju ithulu ani. Oviupu okimji kümtsü pesü pavilo pillo. Kithimi Alhou pütsa mlai. Akithi zalo ikuve kithiu ye. Alhou ikümgha tsülo ipi pimlai. Kimkha aghi kemi, vi aghi kemi no Alhou vile ikhulu cheni kihu. Sina nono, Alhou ne kithilo puthugho akeu lo. Ashi hipau kükümgha. Ashi hipau kükümgha agha. Akha ipu lo chukipu shokipu akelo ake akini akeghi tipe kholu keu lo. Mkhemza mkhomi agha ye Alhou pila la kümgha tsüpeni shiani. Timi kha ikueshe keu lo mkhomi aghi na ikueshe lupeni shiani. Ati ani akha lhothe aküpüghü shi masani, akha nepa ithulu masani, eno atsüna ithulu masani. Hipaqo vihupu kimiji aghi ye pesü Alhou vilo nikhulo. Eno akhoto eno ashekhau ye. Aghungu khilo ipele no ghi khakulu mhe ghi luni keu no. Oghungu kimithe no ishi kümtotsü iha kitesü lo ipi tishi nikhune eno ningu aqo shi nikhono ighola amen shine khone. Hallelujah kimithe. Ajukuva kümtono chito akeu Jisü. Isina. O timi kheje one kithelo ngo ankeno. Nono panongu vihupu kimiji kümtsü ithulu va Ampeu. Panongu no kiu avihupu shi ankeno kümtsü ithani. Kükümgha. Agha kivi pesü nono panongu kümgha tsülo. Nono Samson kümgha tsü ketoi. Asala no aküka agha akeu. Kükümgha tipau pesü. Nono Solomon kümgha tsü ketoi. Alo kütsü. Ajuaje. Aka kini pesü. Pa kümgha tsü ketoi. Ampeu. Akhukushu. Aka kini pesü nono Abraham kümgha tsü ketoi. O nono Joseph süne khetsü ketoi. Lhotem süne khetsü peni shiani. Ampeu Alhou, ai khaipu ye, Alhou küsa no chitoi vai. Vimo keu aküzü no chitoi vai. Timi kha akughunu no pighe chepesü, kütsa kungu khavetsai. Azümlu kümkano, nimu joshile keu no, timi kha ye asütsüni toi ghi avai. Alhou thelo no ighi khave ani, amlo küsa poi. Hipaqo zümlu kümkalo no nono. Niu timi pe küsüsü lo, niu timi pe küsüsü lo. Niu timi süsho tsüpeni ke, o shikimthe ani. O kughushu Lhou, ajukuva kümto Lhou. Isina tsala hipau lo. Jabez no, akümzü küxüxü, timi no giu kepu küxüxü, kipi khoi ave küsa, akiji küsa dolo ghi. O akimthe ami kucho küxüxü keu no Alhou no pa keni khochile tsüketoi. Niu timi pelo no ghi ozülo müzü choi xulu pelo. Achipiu lo puthugho lu pelo, tisheno. Panongu kighini ye otolu pelo. Nono Daniel kighini chilu tsüketoi. Ampeu nono niu timiqo nhezü isüsü lo. Niu timiqo kighini kiqhelüsü lo. Amlo küsa shi anhezü pishi qanimlo akemi ani. Kujo ghi khi aküzü lono acheklo no anhezü pishi kemi ani. Timi ne khi kha akemi ani. Ampeu. O Alhou lono timi tipaqo sükhetsü lo, timi tipaqo kümgha tsü lo pi o shikimthe ani. Akhoto shi itaghi, alimi alagha lo timi khümkhomi vechekeu, anhe vechekeu, o hipaqo kümtsü shikimthe tsü lo, akha kukho alo kukho kümtsü shikimthe tsü no, timi küxü ikueshe lupeni, alimi alagha ikueshe lupeni ke, o timi tipaqo shoni khube pükütsü ani, tiuno lo. Lhothe pumi, lhothe limiqo. Adoglo ki hipau ye panongu ghenguno khikeu kulo ghi tsala sholo ani ke. O pukumi keu tsala cheni, aküpüna tsala cheni. O ikighi la kini la ighono kusho kütsüpu la ghi checheni. Hipaqo lono no panongu süne khetsü lo. Panongu la ghi khakhetsü lo. Phiveno heveno akhüpaqe la ghi thumla no akeqo. O phiqi hekhive püzü. O thekuju. Kümtsü lo süju akeqo kümtsü no khakhetsü no. Akimchimi asachumi. O kükami küsü ipeghi lupelo, asachumi ashe sakipemi ipeghi lupelo pi, o shikimthe ani. O küxüpu Lhou, timi no kha akelo atuna kivi ye tiye, ameno mükhu kümla pu ke, atuna kivi ithulu keu ye. Ati ani lhothe pumqo pelo naghi anipu kivi ithulu pelo. Lhothe nimqo pelo naghi akimi kivi, akichiqho kivi ithulu pelo. Alimi alagha Alhou ithikemi, o akimthemi akümzümi kilo ulu pelo. Eno alimi alagha, o ashang kümtsü question pelo. Lhothe pumi lhothe nimi kuno kono, akibo akithe sheno, azkütütü keu küxü lo, Alhou phunke mtha, angwanya paza kihuke mtha no, kila kishi shike mtha no, pumo moi khan keno. Alhou no tipaqo küda kuthu tsülo, ashang khüno mighili pelo hegholo no, ashighi aghüno hegholo no khelu chenke, za auve pe kilo kemu küda kuthu tsübeni keu shikimi thaile. O Alhou, ayeghi lo akini timi no kha kelo, avehu pu ipaqo kütsü no oqhi akeu lo, Alhou qemi küküma pesü, niu timi sho pipuku, eno piqhitsü ani pano khülo shikupulu pelo, Alhou shikimi the, shikimi the, eno tinguna lo khoto shi, ayeghi lo timi ipaqo kümtsü qhiveno uveno ina, ikemu kha akeu lo aghu kha kulupu gheno mighili masa ke, hile Hebrew kakuno pike, Alhou no pau kungu meha pesü, kha kulu ithulu no shi akemi qo khekuto chine pe, ongo kimi the pesü küpülümi kümtsü khekuto tsülo, akhine lo ikekhi lo venasa, pishi ikekhi lo ikekhi lo venasa ke, ongo kimi the no, niu timi küpülümi kümtsü khekuto tsüno, kha kulupu ithu kulupu, kha kulupu gheuno migha kulupu kümgha tsüpeni ke, o shikimi the, süna, chegheno tsa chilve kemi, khejeno tsa chilu angina pano kümtsü khüla kümgha tsüpeni, ni kümla do kümtsü ashiho veni ke, ongo kimi the no niu kümtsü kümgha khe kükha tsüpeni ke, Nimpeu Jisü jelo no, apu Alhou vilo kükümgha ni khuluve ani. Amen. Rushe, rushe. Alhou no kümtsü kümgha tsüpeni. Jisü je agholo pelo, aghi melo chekemi. Kile, kile hichenamu, olo kughono tsüni. Jisü je, Jisü je, mekusho, mekusho, yeghi khau lo jupu. Jisü je, Jisü je, mekusho.